Este programa es presentado por Inverfin. Hallo Frind, scheen daut jie vondoag wada kjennen doabie sennen hia bie dise Runt toom Terry un Mate. Vondoag hab ekj mie een scheenen Mate oppjestalt un nu sent wie endlich mol wada trigj hia em Studio. Wie haben nu aul de latste Wäakj, musten onse Programme äwa em Internet jestalten un soo, wie deeden doa äwa Skype Aunroops, ons aulahaunt Menschen von aundre Lenda enloden. Un soo, ekj jleew, doa hab wie gaunz interessaunte Themas bie jehaut. Ekj hop un ekj vetru daut du doaderch jesäajent worden best. Oba vondoag hab wie ons hia wada opp dise jemeetelje Sofa aunjesaten un mol rechtich spazieren. Un fa vondoag hab wie ons een Ehepoa enjelot. Dee haben een gaunz interessauntet Zeichnis waut dee to vetalen haben. Ekj jleew uk sea väl waut wie doaderch kjennen lieren. Un see muchten vondoag Hopninj en Famieljes nenbrinjen un eefach uk en Läwen em Generellen nenräden. Soo, daut woat vondoag daut Thema sennen, een Zeichnis von Hopninj, een Zeichnis von waut Gott en äa Läwen jedonen haft. Welkom hia, Claudio un Gabi Kjellers. Welkom to daut Programm toom Terry un Mate. Ekj kaun junt eemol een bät väastalen, waut jie soo doonen un veleicht, jo, hab jie Famielje, woo väl Kjinja un soo wieda. Jo, hallo, wie sent Claudio un Gabi Kjellers. Wie sent nu 13 Joa befriet. Wie haben dree jesunde Kjinja. Vieede es unjawäajes. Un Felicidades. Dankscheen. Wie haben een Erlebnis jehaut, daut es nu aul 2 Joa trigj, aum 14. Mei 2018. Well wie von vetalen. Es eene schwoare Tiet fa ons jewast, oba wie haben doaderch väl Hopninj erläft un onse Famielje jekjräajen. Onse Kjinja sent, de elste es Alex Isaiah, un dee es 6 Joa. Aha. De tweede es Jonas Ezekiel, äwa dän well wie vondoag räden. Un wie hauden, de ieeschte twee Kjinja hauden wie utjesocht, de tweede Nomen wudd een Bibelnomen sennen. Un bie de, wäajens daut Gaunze waut ons passieed, hauden wie ons dan utjesocht, de dredde es eene Mejal, dee heet Sophia Grace. Aha. Un Grace gaunz spezifisch, wäajens daut meent Jnod. Un dee Nomen ons utjesocht, jo. Wow. Ekj sie Buakfiera, ekj oabeid sea väl met Doten, hab väl met miene, met de Oat un Wies, woo ekj väle Sachen uträakjnen doo to doonen. Gabi es Lierarin. Un kaun oba emma tus sennen bie de Kjinja un daut sent wie. Jo. Wie wonen en La Plata. Aha. Un soo väl doatoo. Jo, sea scheen. Daut woat fa nu väl äwa Famielje gonen. Daut fangt met een Famieljeausfluach aun, aun dise Jeschicht. Un uk sowieso aules waut doa passieren deit, daut haft met Famielje to doonen. Aulsoo, ekj mucht eemol met dise Froag aunfangen. Waut bediet Famielje fa die? Gabi, waut es Famielje fa die? Fa mie es daut een Droom waut woa jeworden es. Ekj well emma aus Mäakje, well ekj emma eene Famielje haben met vea Kjinja. Fa mie es daut werkjlich en Erfellunk jegonen. Un ekj frei mie soo daut, un daut ekj darf tus sennen met de Kjinja. Daut wia aum Aunfank nich gaunz soo kloa. Un oba nu mettwiel jo. Un soo jenuach Oabeit es. Un daut es nich eefach fa mie, von de Oabeitswelt dan tus bliewen, oba mie jeit daut soo scheen. Un Famielje sent de Menschen waut die aum basten kjanen. Un waut die wada emma wada vezeien. Un daut aulste Läwen, nich? Jo. Un emma to pellen, nich? Jo, dee kaun maun nich en de Stich gonen, nich? No, no, dee kaun maun nich en de Stich gonen. Dee Probleme waut doa derchjekjräajen, nich? Un ekj saj uk emma, wan de Famielje jesunt blift, dan blift de Jesellschoft jesunt. Wan de Famielje fangt je met de Ehe aun. Jo, jo. Daut, ekj jleew, daut es een sea wichtja Punkt, waut du doa erwähnst, Gabi. Wan de Famielje jesunt es, dan es de Jesellschoft jesunt. Un deswäajen woat uk de Fient aules draun saten, om Famieljes to vestieren, Famieljes uteneen to brinjen, wiels dan kaun hee Jesellschoft vestieren doaderch. Un soo, sea wichtja Punkt. Mien Frint, wie gonen eemol fa eene korte Paus un dan sent wie fuaz wada trigj hia toom Terry un Mate fa eene gaunz interessante Jeschicht, von dee du woascht nich vepaussen wellen. Aulsoo bliew doabie. autos, motos, electrodomésticos, muebles, bicicletas y mucho más. Más de 120 sucursales en todo el país. Visítanos o llámanos al 021 288 3000. Inverfin, fácil, rápido, cerca. Hia sent wie trigj toom Terä un Mate, un vondoag scheenen, hab wie twee Mates ons vondoag oppjestalt, wiels wie sent je vondoag noch en eene gaunz aundre Welt, jo. Motten Sachen aundasch doonen, un daut jefelt je noch nich soo rajcht, nich aulewäajen, oba wie motten daut Protokoll dan befoljen, daut es uk wichtich, daut wie oppaussen doonen, oba ekj wacht noch opp dän Dach, wua wie woaren kjennen een Mate hia aula toop haben. Diene Jeschicht fangt met eene Reis aun, waut jie moaken, daut doa een Ausflug, haud ekj vestonen, jo, aus Famielje. Vetalt ons mol doavon, waut brocht junt eejentlich to dise Jedanken, dise Idee, mol een Ausflug to haben, un wua fangt daut Gaunze aun? Jo, miene jinjste Schwesta, dee wull sikj befrieen daut Wäakjenenj, un daut wia daut lange Wäakjenenj, Muttertag-Wäakjenenj. Un dan jeef ons daut uk noch mea Tiet, noch een korten Ausflug doa auntohenjen. Soo, dan haud wie, wie fuaren aul Friedach. Un sent uk wada Kjast. Un hauden eene sea scheene Tiet. Un dan Sindach bat Mondach wull wie dan en Frieslaunt biem Tannenhof bliewen. Un de Tiet aus Famielje un latste Ausflug jeneeten. Wäajens siene aundre Sesta met äare Famielje, dee wudden vereisen, toom een poa Joa lieren. Un wie wudden dee aun eene onbestemde Tiet nich seenen. Wie wudden fa eene lange Tiet nich toop komen. Un deswäajen wull wie disen Ausflug dan noch toop aus Famielje jeneeten. Un kort no däm Aunkomen dan passieed daut met Jonas. Okay. Un soo dit daut es gaunz, daut es aus groote Famielje von diene Elren, äare Sied dan aus Famielje, aus Kjälasch. Jo, miene jinjste Sesta befried sikj, Elisabeth, un miene twee jinjste Sesta, ooda von de Mejales de elste, dee wull no Kanada foaren. Meistens nohäa, doa sach wie daut aus eene Jeläajenheit no Frieslaunt to foaren. Frieslaunt es de Ciudad, wua miene Ma jebuaren es. Aulsoo miene Ma äare Famielje es doa, doa fua wie bat doa. Un jo, aus wie bat doa komen, wie wullen Meddach äten, aula toop, daut wia de Plon. Soo, wie komen aula dicht bie Meddach toop doa aun. Pakten Sachen ut, de Kjinja spälen aula buten, de Cousins aula spälen buten. Un wie aule sent soo, jo, de Kjinja spälen rom un ekj fang aun, Auto uttopacken, jo. Soon Ausflug, ekj stal mie soo väa, besonda fa de Kjinja, dee jeneeten es daut soo rajcht, jo. Ekj weet bloos, wan ekj trigjdenkj, ekj jleew, aus ekj 5 bat 10 bat 15 Joa oolt wia, veleicht mol soon Ausflug moaken, daut, hey, daut jinkj scheen, jo, daut wia soo rajcht een Höhepunkt en mien Läwen. Vondoag dän Dach, jo, scheen, ekj jleew, daut es goot, ekj jleew, daut es sea wichtich aus Famielje. Ekj jleew, gaunz besonda es et fa de Kjinja wichtich, nä? Wiels dee haben eene Erfoarunk, eene Erinnerung, waut en dän oppbuen deit. Eene Sach, waut mie emma stoakj jebläwen es, woo wichtich de Erinnerungen sent, jo, un woo daut de Kjinja bewirkjen deit. Oba ekj kaun mie krakjt väastalen, woo de Kjinja doa jespält haben, waut passieed dan? Jo, de Kjinja, wie moaken ons uk nich väl Sorjen äwa de Kjinja, dee spälen jo aula toop, de Cousins, un ekj fang aun, de Sachen uttopacken, em Auto, en de Stow nenn, omtotrakjen, wia heet, wie trocken Shorts aun, waut mie perseenlich oppfelt, es, aus wie em Hotel aunkomen, wie, de Menschen, waut Frieslaunt kjanen, daut es eene kjliene Kolonie, es nich väl los, besonda nich em Hotel. Jo. Un doa wia een Gaust buten. Eene Fru saut gaunz auleen buten oppem Hoff. Un mie foll daut opp. See noch to mie, Fru, krakjt, to Gabi, na jo, wie sent hia doch woll nich auleen. Un aus wie dan äten wullen gonen, dan kjeem ekj ut de Stow rut. Un fruach, wua es Jonas? Un na jo, dee wull irjentwua mank de Kjinja sennen. Un wie jinjen dan em Ätsaul kjikjen, un ekj socht, oba mie leet daut nich en Ru. Ekj socht, wua es Jonas, wua es Jonas? Un ekj kunn am nich finjen. Un jinkj fuaz buten kjikjen un eemol opp dän Hoff, daut es een groota Hoff, un ekj kunn nuscht finjen von am. Hee wia dan noch nich gaunz 2 Joa. Soo, hee haud dan krakjt eene Phase, hee vestuak sikj jlikj irjentwua un wie sochten am, reepten am un hee kjeem nich. Un toieescht Moment docht ekj, daut wia woa, aus daut, jo. Oba wiels wie jeseenen hauden, daut hinjen wia eene Piscina, dan räd ekj mie een bät opp un jinkj fuaz nenn un säd to Gabi, ekj säd Jonas nich, ekj säd, daut es oajch, see sull no väaren gonen, väaren däm Hoff derchkjikjen, ekj wudd no hinjen gonen. Un aus ekj no hinjen jinkj, dan reep ekj am un reep am un doa wieren Plaunten un hee kjeem noch nich wua vedäl un ekj stunt ver de Piscina un kjikjt un kjikjt un met eemol sach ekj eene Plak un unja, hee lach gaunz unja opp dän Bodem. Un kunn natieedlich meist nich bejriepen, waut passieed, jo. Un ekj sprunk nenn un heef am rut un hee wia aul bleewen. Un ekj schrieech un reep Gabi, ekj säd, ekj reep äa Nomen. Un funk aun nenn to pusten en sien Mul, daut es eene Situation, wua ekj kjeenem wensch. Un vetwiewelt pust nenn un kjeem väl Wota rut un funk aun opp siene Brost to oabeiden un wist nich aundasch, waut ekj sull doonen. Un ekj haud noch mau krakjt aunjefongen. Un dan hieed ekj eene Stemm, dee kjeem von de Sied un säd: "Ay, Dios mío, déjame, soy médica." Jinkj äwa mie äwa, ekj leet mie bloos trigjfaulen em Wota nenn un stunt em Wota un sach eene Fru oabeiden un oabeiden un oabeiden aun däm Kjlienen un see wia nenjerant. Äwa däm kjeem de gaunze Famielje toop. Ekj stunt dän Piet äwa em Wota un väle Jedanken kjeemen eenem dan derch dän Kopp, waut fa eene Situation, wua wie kjrieen, see wia dan schwanga met Sofia. Un waut daut, väl Mäajlichkjeiten jinjen mie dan derch dän Kopp, jo. Un en däm Moment, ekj kjikj opp un ekj sach mien Schwoaga, dee stunt em Bad. En de Bad un met eemol funk hee aun to odmen. Leroy, dankscheen. Un dan docht ekj, na, nu es aules okay. Nu odemt hee wada un wie woaren foaren, jo. Oba de Fru, de Doktora säd fuaz, nemt däm fuaz no emergencias, dee mott em Krankenhus. Un ekj neem am un rand loos un mien Brooda rand met un mien frescha Schwoaga en sien Auto nenn un fuaren met sien Auto nom Krankenhus, jo. Un doa wacht wie dan, bat eene Ambulanz kjeem un musten dan no Asunción, wiels wie doa nich de Help kjrieen kunnen, waut hee brukt, fua wie no Asunción, jo. Gabi, waut jinjen die fa Jedanken derch, aus du dit em ieeschten Moment auntrafen deetst? Aus hee mie reept, dan hieescht du fuaz, daut doa irjentwaut es, nä? Wiels normal reept hee mie nich soo staut. Wia soo iernst. Dan, aus ekj daut dan sach, daut Jonas doa lach, dan rand ekj uk bloos nenn un säd, wie sellen de Ambulanz roopen. Ekj schrieech soo, jo. Dee kunnen mie nich vestonen, dee wisten nich, waut mie wia. Un dan rand wie dan uk aula rut. De Kjinja hauden daut uk aula jeseenen. De Cousins un Alex un ekj jleew, daut woat met däm bliewen, nich? Daut es waut soo schwoa, waut see metjekjikjt haben. Wie, nohäa hold Schwiepa dee uk wajch von doa. Jinjen see wajch un bie Jonas, ekj haud daut soo nich, ekj wia doa nich bie Jonas, wiels ekj dan nenn rand. Un ekj kjikj Jonas uk nich aun, ekj weet, daut hee bleef hia. Oba ekj kjneed mie bie am un bäd eefach soo lud. Ekj schrieech, daut Gott saul ons Baby nich wajchnämen. Daut wie am hoolen wullen. Un dan weet ekj, daut Schwiema un Leroy met mie bie jinjen. Wiels daut späad sikj, daut wan eena meist nich jenuach Loft kjricht, nä? Ekj odem soo deep. Un daut wia daut. Daut wan ekj nich Loft kjrieech. Un ekj jleew, dee muak sikj een bät sorry, wiels ekj wia dan schwanga. Oba daut Baby haft nuscht jeläden, ekj wull mau sajen, de Schwangerschaft es soo goot to Enj jegonen. Oba hee haft daut definitiv noda erläft, daut met Jonas däm aunjefot, däm Jeheele, ekj wia doa aul besied. Un hee fua nohäa uk met de Ambulanz. Ekj jleew, daut wia uk nich schlajcht fa am. Oba ekj bleef dan met Alex, jo, em Hotel. Un kjeem nohäa hinjaraun. Soo, owens fieed miene Schwäajasche mie wada trigj no Asunción un Wie wisten, daut ieeschte Moment, wia dan, daut jinkj bloos om äwaläwen fa Jonas, wie wisten nich, woo daut wudd utfaulen. Un doawäajen, hee wia een Wunda aul dan aul, daut wie äwahaupt en Asunción aunkjeemen, jo. Wow. Wie motten hia eemol fa eene korte Paus un fuaz no de Paus moak wie hia wieda met dise Jeschicht, wiels dee es noch lang nich to Enj. Un hia sent noch gaunz interessaunte Punkten, waut dee ons to vetalen haben. Aulsoo bliewt opp de Bie, wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent fuaz wada toom Terrain Mate. TIT tiene más de 14 años de experiencia en la construcción de tinglados y techos de alta calidad y complejidad. Si piensa en construir un tinglado o necesita un techo para su casa, TIT es la mejor opción, porque TIT brinda el servicio y trabajo de calidad que necesitan tus inversiones. Además ofrece paneles termoacústicos para el techo y pared. Contáctenos al 0981 20 22 21. TIT en Loma Plata. Todo lo que quiero y necesito lo encuentro en Inverfin. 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 Fácil, rápido y cerca. De todo encontrarás. Inverfin. Fácil, rápido y cerca. En Inverfin encontrás motos, electrodomésticos, muebles, bicicletas y mucho más. Más de 120 sucursales en todo el país. Visítanos o llámanos al 021 288 3000. Inverfin, fácil, rápido, cerca. Jo, hia sent wie trigj toom Terrain Mate un vondoag nu ons interessaunte Zeichnis, waut wie ons hia aunhorchen deenen. Ea wie hia wieda gonen met Zeichnis, mucht ekj eemol denkjen halpen, wan du een Husholtsjerät brucken deist, waut goode Qualität haft, daut, doa haft Beko eene Auntwuat fa die. Dee wanden von de hechste Technologie en aul äare Husholtsjeräte aun un Beko, daut finjst du bie Inverfin. Okay, sent wie trigj, de Paus, dee brinjt eenen dan uk toom aulahaunt nodenkjen. Ekj jleew, wie haben soo väl, ekj kaun soo väl noch wieda opp Details engonen, oba ekj mucht eemol kort noch een bät wieda hia, woo jinkj dit hia nu wieda? Aulsoo, hia wia eene Ambulanz. Claudia, waut jinkj die aules derch dän Kopp, derch aus du en dise Ambulanz best? Ekj kaun mie bloos väastalen, doa mott aulahaunt derch dän Kopp jegonen sennen, oba vetal ons met dee Erfoarunk, waut du doa haudst. Em ieeschten Moment wia de Froag, waut sent de Mäajlichkjeiten, wia miene Froag, waut sent de Mäajlichkjeiten, daut Jonas läwen blift, ooda waut kaun met Jonas passieren? Mien Brooda es Biochemiker, ekj fruach am, hast du irjent eene Erfoarunk? Hee säd, en 7 Minuten kaun een Kjint noch, sent de Mäajlichkjeiten, daut et dan nuscht passieet, wan et 7 Minuten em Wota jewast wia. Soo, ekj räakjend Tiet, ekj äwaleed, woo lang diat mie daut, Auto utloden un omtrakjen un bat ekj däm jefungen haud, wiels ekj wia dee, waut am daut latste jeseenen haud un am daut ieeschte jefungen haud. Un ekj kjeem mau tweschen 5 bat 10 Minuten, oba ekj wull je nich 10 Minuten sennen haben. Soo, daut moakt uk nich een Unjascheet. Wie kjamften om sien Läwen. Wie weeten daut bat vondoag noch nich, woo lang hee werkjlich em Wota jewast es. Wie weeten uk nich, woo hee es nenjefollen, waut ekj noch kunn doatoo sajen, es, wiels hee sowieso een bät een wella Jung wia. Hee haud sien Oarm jespält. Hee haud, ekj jleew, wia noch Fotos seenen, hee haud sien linkschen Oarm enne Schien aul verhäa. Un kaun sennen, daut hee doawäajen es nenjefollen, moakt uk nich een Unjascheet, oba aul soone Sachen gonen eenem dan derch dän Kopp, jo. Un waut wie uk äwaleeden es, ooda waut ekj hauptsächlich äwaleed es, na jo, wan wie däm kjennen heelen, waut wie wullen, ons Kjint heelen, waut woaren de Foljen sennen, woat hee eent Foljen von daut gaunze Accident haben ooda nich? Un Un wie hopten un bäden fa de Pastor, jo. Un soo väl Menschen haben met ons jebät. Aus wie dan em Krankenhus kjeemen, säd de Ambulanzschafa, dit es een Wunda. Hee säd, hee haud jedocht, hee wudd daut nich moaken bat doa. Wie kjeemen 5 ver 4, kjeemen wie no Asunción aun dan. Daut passieed onjefäa haulf 1. Opp Meddach, waut ekj empfunk, een poa Stunden lota wia wie em Intensivstation em Hospital Batista, wie worden doa goot oppjenomen un fuaz, wiels hee em Koma wia, hee wia noch em Koma, hee wia nich oppjewakjt. Hee odemd met Respiration, oba hee wia nich oppjewakjt. Wort fuaz Tomographie jemoakt un wie kunnen, de Dokta säd, wie kjennen noch kjeen Schoden seenen. Soo, wie haben dan, doano kjeem Gabi dan. Un see wia doa, aus hee oppwakjt. Jo, hee wieekjt dan 12 Stunden lota doano, Klock 12 doano wieekjt hee dan opp, wua hee siene Uagen opmuak. Un dan nich räd, oba hee kjikjt dan aul un wia waka. Un dan wort daut uk schwoa met am, wiels hee wia aul meist twee. Ekj 6 Moonat schwanga un hee wull sikj aul de Schläaj rutrieten. Un wia daut sea onjemaklich. Haud veleicht uk aundre Weedoag, ekj weet daut nich. Un hee wia sea oajch un wie musten am dan hoolen. Un hee wia twee Doag intensiv. Un dan musten wie ons emma aufwakjseln. Soo, wie hauden kjeene Tiet, daut wie mol kunnen een Stootje toop sitten. Jule, ooda bäden, daut wie bloos, du motst die omtrakjen, komm mol, ekj sie meed, well mol, daut du däm hia helpst. Un soo daut. Wie hauden soo goode Schwestren, Doktasch doa, dee ons soo goot behaundelt haben un ons uk soo goot oppjenomen. Un doafäa sent wie soo dankboa, daut daut dan dise gaunze Infrastruktur jeft, nich? Waut eenem soo goot oppnemt. Wiels eena es eefach dan en Noot, eena feelt sikj soo halploos. Wiels eena selfst eefach nich weet, oba daut wia schwoare Doag, om doa faust to hoolen, daut de Sonn bennen bleef. Hee durf noch nuscht äten. Siene Moag haud daut dollste jeläden. Waut dee ons nohäa erkjläad, wia, daut de Organen, dee langsom dän Sauerstoff aul aun däm Jehirn schekjen, doamet de Jehirn daut lenjste läwen blift, jo. Un daut, de Moag haud dan daut dollste jeläden, dee wia dan voll Bloot. Un daut must rut, derch de Sonn rutkomen. Dee spold am dan jieda Dach. Un vea Doag, waut hee dan toom ieeschten Mol äten durf, dan no vea Doag. Kjeem dan en eene aundre Stow aun. Un hee haud uk Medikamenten, Antibiotikas, ekj weet nich waut aules, oba wia dan soo een bät beduselt bie ons. Nich daut hee wia, nich daut hee fuaz munta wia un aktiv, oba wia waka un hee räd aul waut Sachen, waut hee verhäa uk kjand. Daut wia dan oba eene ondenkboare groote Erleichterung, stal ekj mie soo väa. Waut ons freid mie es, aus hee oppwakjt, hee kjand ons, hee kjikjt Gabi aun, Gabi säd mie dan, dee es oppjewakjt un hee bewäajd sikj aules, wie kunnen nuscht seenen, hee räd een poa Wieed, hee wia noch nich gaunz twee, hee wia sowieso een bät langsom aum Räden lieren von Aunfank aun. Hee räd oba dee Wieed, waut hee verhäa räd, räd hee soo, wie kunnen nuscht auntwuaden, daut am waut fält, jo. Un hee kjrieech fuaz vom ieeschten Moment praktisch, aus hee oppwakjt un daut hee een bät schwak wia, hee kjrieech Suara. Oba un waut aun am uk sea speziell es, hee es een Kjint, waut nich Malkj drinkjt. Hee haft emma bloos Joghurt jedrunken. Trevol. Ah, jo. Trevol Joghurt. Soo. Hee säd aul, am jankat Joghurt drinkjen, un hee durf nich, un hee durf nich. Un hee haud een Schlauchbad em Moag nenn, waut eene Tiet äwaspeelen deed. Aulsoo, wie sent doa mau fief Doag em Krankenhus jewast. Wie kunnen, nodäm kjeemen wie dan no La Plata, hee must siene Antibiotika noch derchmoaken, derch dän Suara. Dee Reis woa ekj uk niemols vejäten, wiels wie fuaren dan dän Friedach, Klock 3 Nomeddach, trigj no La Plata. Wie muaken Traslado, wiels hee sull siene Antibiotika wieda derchkjrieen. Hee haud dan aul jejäten, mott hee aul Joghurt jedrunken, aul nom vieeden Dach. Hee rand aul em Krankenhus rom, hee jinkj, hee vetald, hee blabat, de Menschen, de Schwestren, aule säden, dit es een Milagro. Dee säden, dit hauden see noch nich ea jeseenen. Soo, wie fuaren no La Plata met däm Auto, kjeene Ambulanz, hee fua met. Wie Wie fuaren dan de Reis hinjawäajes, woa ekj niemols vejäten, wiels daut haft noch niemols soo sea jeräajent aus dän Dach, waut wie trigj fuaren. Daut räajend aus een Signal, Klock 3, de ieeschte 300 Kilometa, daut wia bloos Räajen, wie kunnen meist nich seenen biem Foaren. Un daut wia fa mie uk een Tieekjen dan nohäa, daut latste Enjtje wieren Millionen ooda Dusende Kjräbse oppem Wajch. Doa jäajent von Salazar no La Plata, wie sagen bloos mau eens roode Pinkj doa, eent nom aundren, un wie fuaren, wie fuaren, waut es dit? Un dan hilt ekj mol aun un neem een Kjräbs met. Toom Alex sien wiesen, wiels haud ekj noch niemols jeseenen, soo väl Kjräbse oppem Wajch. Nich verhäa, nich nohäa. Oba soo wiet, daut wieren aules soo Tieekjens fa mie, hia es waut Besondret passieet. Jo. Jo, ekj hab uk väl jereist un daut, ekj hab een Bilt jeseenen, waut mie too schekj deed, un daut haud ekj uk noch nich jeseenen, nich, jo. Wow. Wow, waut erläfst du en dise Tiet, Gabi? Maun es sea dankboa fa aul de Help, dee maun kjricht. Miene Ma kjeem dan no een poa Doag met wäm met. Doamet see een bät kunnen aufwakjsen, uk bie Jonas sennen, dan kunnen wie uk bie siene Sesta, doa deed wie dan emma schlopen, äten. Daut wia eene sea groote Help. Un see besorjd uk Alex fa een poa Nacht, daut Alex uk noch wia. Bat Schwieaelren am dan met no Hus neemen bat La Plata. Soo, one Famielje kunn maun soone Tiet nich derch. Ooda well maun sajen, daut wudd soo schwoa sennen. Wiels dee halpen eenem aules, waut du brukst. Du brukst een bät soone daut du. Daut es dan soo wichtich, daut Famielje toop hoolen deit, jo. Un ekj see daut uk eefach aus eene Jeschicht von jeauntwuade Jebäda, gaunz kloa, soo aus Gott sien Wuat en de gaunze Situation un uk nohäa aun dise Tieekjens, un ekj see, woo de Har junt dan nohäa uk, soo to sajen, omoarmt haft un jesajcht, ekj sie, ekj stäakj doa hia, jo. Un ekj auntwuad aul de Jebäda, waut fa Jonas jebät worden. Oba doa sent uk gaunz wichtje Punkten, waut wie seenen, waut aul von verhäa eejentlich aul reed jestalt wieren, waut ons doaropp aundiet, de Har, dee wist aul aun, un dee wia aul reed. Dee stunt aul ea reed, ea äwahaupt aunjefongen wort, doafäa to bäden. Doa räd wie hia fuaz em näakjsten Block, aulsoo bliewt doabie, wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent bald wada trigj. Confío en que jueguen tranquilos, la tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin. Hia sent wie trigj toom Terry un Mate un dit Zeichnis, daut jeit deep. Ekj kaun mie en veschiedenste Hinsechten uk identifizieren, wiels daut wia krakjt bie dee Tiet, wua jie dit erläwen deeden. Ekj weet noch, daut ekj entweschen Tieren kjrieech, daut de Junge, poa Lied wia, waut doa met een Baby em Krankenhus wia, bie Bautista, un Bautista wia daut, jo. Un bloos, wie wieren dan uk soo en ons, met ons Kassa, waut wie dan hauden, ekj kjeem mie dan äwahaupt nich wieda aun, funk äwahaupt nich mol ut, wäa daut wia, bat een Stoot lota, jo, daut jie daut jewast wieren. Un krakjt to dise Tiet haud wie ons Frulich, jo, ons Baby, waut to schwind jebuaren wort, met unja een Kilo un soo. Dee durf dan rut, jo. Jo, aulsoo, ekj bejäajend die doa noch. Jo, stemmt, jo, jo, doa hab wie ons doch eemol soo een bät jetroffen un daut, soone Situation to erläwen, daut es daut jeit deep. Daut woat eena niemols nich vejäten, doa lieet eena soo aulahaunt ut, jo. Un wie seenen Gott siene Haunt doa aun. Soo aus wie daut doa sajen, ha jie jeseenen, woo Gott, daut woat je daut, doa mucht ekj een bät wieda von junt hieren, ekj weet, jie haben Gott opp eene gaunz interessaunte Wies, besondre Wies erläft. Un kjenn jie ons een bät doaräwa vetalen, woo ha jie Gott en dise Situation aul von Aunfank aun jeseenen? Hee haud daut von Aunfank aun aul jeplont. Hee wist gaunz jeneiw, woo daut rannen wudd un woo daut to Enj gonen wudd. Bloos wie aus Menschen weeten daut nich. Un dan sent wie doa vetwiewelt un haben leicht Angst. Oba waut eena haft aus Christ es krakjt daut eena kaun no Gott jriepen un aun am faustklamren, wan du nuscht wieda doonen kaust. Daut es een sea groota Troost. Un uk krakjt ons eene Gebetserhörung es dise Doktora, waut doa wia. See, de eensje aundre, doa em Hotel. Dise Doktora, aulsoo, Claudia, du erwäanst aul, aus jie doa aunjekomen wieren, dee haud gaunz auleen jesäten, jo, dee wia doa, hab jie nohäa utfinjen kunt, wuarom dee eejentlich doa wia, waut, daut wia een bät interessaunt väajekomen, jo, daut wia eent oppfaulich jewast, daut dee eene Persoon doa wudd sennen. Krakjt, jo. Daut doa wudd en Friesland, em Hotel noch eene Persoon sennen. Un see vetald nohäa, daut see eejentlich haud wullt äa Ausflug aufsajen, oba see wia doch jefoaren. Von Asunción, doa een bät Friesland kjanen lieren met äare Frindin un äare Dochta. Un see wia, saut buten oppem Hoff. Un wia reed toom no Hus foaren. See drunk äa Tee, see haud oppjepakt un see wacht bloos, daut äare Frindin von äare Schwieaelren kjeem un äa metneem, dan wull see trigj no Asunción foaren. Deswäajen wia see doa. Un währenddessen passieed daut, daut wia veleicht, stoot see ver, see no Hus wull, nä? Manchmal es daut Toofall, saj ekj. Ekj jleew, wia Toofall, daut dee doa wia. Nä, daut wia nich bloos Toofall, daut wia uk de rajchte Mensch en een rajchten Moment. Wie haben nohäa met äa Kontakt oppjenomen. Fuaz von dän Moment, denkj ekj, daut dieet je von nich lang, de Kontakten to kjrieen. Un see bejleit ons uk, mau saj ekj, informieed, woo wie wieda kjeemen met daut Krankenhus. Un wie troffen ons em Dezamba, daut selwje Joa em Dezamba, troffen wie ons fresch met äa, see hilt Jonas em Oarm un freid sikj, daut wie no äa kjeemen. Un see säd krakjt, see sull en Werkjlichkjeit, haud see nich sult doa sennen. Tweemol haud see nich sult doa sennen. Un emma wada wia see trotzdäm doa jewast, see wia krakjt doa jewast. Un daut wia nich bloos, daut wia eene Fru, waut bie Urgencias oabeiden deed. See wist krakjt jeneiw, woo eena soone Situation must reagieren. Un daut aundre Tieekjen uk, waut wie sagen, es, wie wieren met mien Schwoaga sien Auto jefoaren, wiels ekj haud mienen Schlätel nich, mien Brooda haud sienen Schlätel nich, un hee wia eventuell. Un sien Auto jinkj twei em Krankenhus, aus wie, wua wie han jefoaren wieren. Un nohäa, de Mechaniker säd, wan daut nich wudd twei jegonen sennen, dan wudden wie woarschienlich een Accident jehaut haben nohäa, en soo unjawäajes, jo. Un wäa weet, woo daut utjerant wudd sennen, aulsoo, wia fa ons een kloaret Tieekjen uk, okay, Gott haud dit aules unja Kontroll, jo. Em Krankenhus uk, wie haben em han un trigj unjasocht, de Doktasch, un jieda Dokta säd, ekj finj nuscht. Wie haben nohäa noch en sien Jehirn jescant en La Plata aul. Un es nuscht. Wow, wow. Jo. Ekj jleew uk eefach, jo, daut waut ekj erwähnd, daut fuaz wia de eene Persoon oppjekomen un haud aunjefongen fa Jonas to bäden, jo. Ekj jleew, daut es eene sea kraftvolle Bootschoft fa ons aule. Situationen em Jebäd to nämen, nich? Un wie sellen nich wachten, brucken, bat ieescht mol de Situation werkjlich schwoa es. Oba ekj jleew daut uk soo, eene Persoon, waut eene Persoon von Jebäd es, daut es de ieeschte Sach, wua dee aun denkjen deit, jo. Daut, wan wie nich em Jebäd läwen, wan wie nich Sachen sowieso emma wada no Jebäd brinjen doonen, emma wada ver Gott brinjen doonen, wan dan soone Situation aus dit passieet, dan es et nich soo secha, daut wie dan fuaz woaren aun Jebäd denkjen. Jo. Ekj fruach lota, wiels daut wia Liera, mien Schwoaga, hee es Theologiestudent, hee es nu en BC, hee studieet noch wieda, hee es IBA-Liera. Un wiels väle Sachen, dee komen eenem lota trigj, waut es aules passieet, jo, un waut haft daut met ons to doonen. Un ekj fruach am, waut bädst du? Ekj säd, ekj kunn daut nich vejäten. Ekj saut em Wota, Jonas lach doa aula rom un hee stunt met de Haunt enne Hecht, jo, un bäd. Ekj fruach, fa waut hast du jebät? Een poa Minuten lota fruach ekj am ieescht. Un dan säd hee to mie, gaunz eefach, ekj bäd fa een Wunda. Wiels de Situation wia fa een Wunda doa. Un jo. daut wia een Wunda. Wow, wow. Un Gott auntwuat Jebäda. Gott es goot aun ons un hee leeft de Famielje. Hee leeft siene Kjinja. Wie sent uk en Christus, sent wie aule eene Famielje. Un hee wirkjt opp veschiedenste Wäaj. Maunchmol erlaubt hee Situationen, wua soo waut nich de Rechtunk jeit, soo aus wie daut jewenscht haben. Hee frajcht jieda Mol perseenlich, jeft waut äa Kjint opp eene änelje Wies veleicht veloaren haben. Oba emma noch, see wie Gott uk en soone Situationen. Uk wan de Situationen gaunz jäajen ons komen. Ekj erwähn aul eemol een bät, onse Situation wia en dise selwje Tiet, waut wie dan hauden met onsen kjlienen Jungen. Daut wia nich sea väle Joaren verhäa, wua wie eene änelje Situation hauden, oba wua wie onsen Jungen gonen loten musten. Un soo haft Gott veschiedenste Wäaj en veschiedenste Situationen, oba hee haft emma een Plon. Hee haft emma een Senn doamet. Un doa en disen Senn es emma met doabie, ons waut to lieren. Ons dichta bie no am to trakjen. Ons en eene deepre Beziehung met am met nenn to nämen. Aus de Situation nu to däm, waut es, wie sajen, wua daut toom Gooden utfelt ooda toom Schlajchten utfelt, aus dee nu en ons Favor faulen deit ooda veleicht uk nich. Emma well Gott irjentwaut en ons Läwen doonen doaderch. Un dise Situation, dee haft uk en jun Läwen gaunz bestemt de Situation en junt erreicht, ooda Sachen en jun Läwen jedonen, waut niemols nich mea woat daut selwje sennen. Jo, aulsoo, jun Läwen woat niemols mea daut selwje sennen. Woat niemols mea daut sennen, waut daut verhäa wia. Un soo waut jie en dise Tiet jelieet haben, doa mucht ekj noch eemol een bät äwa hieren, oba wie gonen eemol fa eene korte Paus. Un dan sent wie boolt wada trigj hia toom Räden met. Todo lo que quiero y necesito lo encuentro en Inverfin. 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 Fácil, rápido y cerca. De todo encontrarás. Inverfin. Fácil, rápido y cerca. En Inverfin encontrás motos, electrodomésticos, muebles, bicicletas y mucho más. Más de 120 sucursales en todo el país. Visítanos o llámanos al 021 288 3000. Inverfin, fácil, rápido, cerca. Jo, doa sent wie wada trigj hia toom Räden met. Un dee Tiet, dee kaun je emma soo bosich verbie gonen, gaunz besonda, wan maun sikj soone interessaunte Jeschicht aunhieren deit, jo, un daut deit dan gaunz deep gonen hia. Ekj sie mie secha, daut haft die uk aul aunjerieet. Un jo, soo aus ekj jrod ver de Paus säd, daut sent Situationen, doa lieet maun emma Sachen ut. Un ekj jleew uk, waut wichtich es, es, daut wie ons dan nohäa Tiet nämen doonen, mol äwalajen doonen, waut haft Gott mie eejentlich uk mol wult sajen met dise gaunze Situation. Ekj jleew, too foaken, jleew ekj, näm wie soone Situationen bloos eefach aus een Ereignis un dan lot wie daut doabie un äwalajen nich werkjlich, waut haft Gott mie wult sajen doaderch? Waut haft Gott en mien Läwen jedonen doaderch? Un soo, dit mucht ekj een bät von junt hieren. Jie haben äwalajcht, jie seenen veschiedenste Wäaj, woo Gott en jun Läwen jewirkjt haft. Soo, foot daut eemol een bät toop, wiels kloa, wie haben leida mau een poa Minuten noch Tiet, soo doa kjenn wie nich deep opp engonen, oba foot daut eemol een bät toop fa ons. Waut hab jie en dise Tiet jelieet, Gabi? Wan eena trigj opp aul dit, waut passieet es, un denkj ekj soo väl aun de Famieljes, waut dan Kjinja veloaren haben. Wie haben nich ons Jung haben wie durft hoolen. Un doafäa sent wie soo dankboa, oba daut haben wie ons nich vedeent. Daut es nich eene Sach, waut wie ons vedeenen kjennen ooda velieren kjennen. Daut es Gott siene Jnod ooda Gott sien Plon. Un daut wie daut emma wada seenen, daut ekj daut saj, Gott haft daut aula enne Haunt. Ekj bruck mie vemorjen kjeene Sorjen moaken, wiels de Fient well soo leicht Enjste eenem aunjoagen, daut du kaust dien Kjint velieren, doa kaun waut passieren, dee kaun krank woaren. Oba daut ekj doa nich met läwen bruck, daut haft Gott, soo aus ekj hia en mien Läwen erläft hab, dan met Jonas, dee haft daut aula aul väajeplont. Wie sent Gott siene Kjinja, daut saj ekj Alex un de Kjinja soo foaken, wie sent Gott siene Kjinja. Un wie brucken ons fa nuscht grulen. Un Gott siene Jnod es sea groot. Daut hee dit eefach onvedeent, jo. Hab wie ons nich kunt vedeenen. Wow. Sea scheen. Waut hast du jelieet, Claudia? Jo, de Jnod, waut wie haben, dee es onvedeent. Wie haben ons kjeene kunt heelen. Wie haben väl scheene Tieden aul erläft met Jonas un de aundre Kjinja. Et es maunchmol een bät schwierich nu, däm to strofen toom Biespel, wan hee een bät goastrie es. Kaun ekj mie väastalen, jo. Nä, wie sajen uk, Alex uk, un wie sajen, onse Kjinja, dee sent aule een Wunda. Wiels Alex wia aum Aunfank een bät, hee fruach, sie ekj uk een Wunda? Un ekj säd to am, jo, du best krakjt soo een Wunda aus Jonas, daut du läfst. Jo. Un een Jeschenkj von Gott, jo. Wie haben, ekj jleew, väl doaderch jelieet, waut wie wellen es, krakjt met daut Zeichnis aundre Menschen Moot moaken, daut see äwen sorjelees äare Sorjen opp Gott loten. Un met däm Läwen wieda wajch komen. Wie haben een eensjen Opdrach opp dise Welt es, un daut es Gott sien Wuat wieda sajen un Menschen fa am to jewennen, jo. Doawäajen well wie uk Zeichnis jäwen von dit, waut ons passieet es. Mie perseenlich haft et väl Joa uk noch wada aunjejräpen. Ekj wort von een Dach opp dän aundren, kjrieech ekj eene Diagnostik, daut ekj Kjräft haud enne Blos. Näakjsten Dach wia dee wajch. Operieet, jo. Jo. Aulsoo, oba ekj wia soo frei, ekj kunn onen Sorjen en de Operation gonen, ekj kunn onen Sorjen, mie spieed sikj daut, ekj wia en Gott siene Henj. Un uk gaunz kloa de Jebäda von aule Frind, Famielje, Aunjehieje, Oabeitskollegen un nich bloos en Paraguay, opp de gaunze Welt, weet wie daut Menschen fa ons jebät haben en de schwoare Tieden un uk fa emma wada fa ons bäden, jo. Daut spieet maun dan dee Tiet, jo. Daut, ekj see daut uk fa sea wichtich, wan Persoonen derch soone Tiet derchkomen, daut doa dan Jebädsunjastettunk es von de Jemeent un de Jeschwista un Frind un soo wieda, daut dee soone Persoonen dan em Jebäd droagen doonen. Wie haben daut emma wada erläft, woo wichtich daut es, jo. Un woo wichtich daut es, daut wie fa enaunda bäden doonen, enaunda em Jebäd droagen doonen, jo. Aulsoo, doa kaun maun rechtich spieren, wan maun jedroagen woat, jo, daut es dan, dan sajcht maun aul nich mea met ieejne Krauft, nä. Un haft daut uk june Beziehunk met Gott? Woo see june Beziehunk nu met Gott, haft daut dee Beziehunk jestoakjt derch dit? Definitiv hab wie mea jelieet von Gott. Un woo hee ons leeft un kjikjt, daut hee een Plon fa ons Läwen haft. Uk wan wie von kjlien opp emma von Gott jehieet haben, ekj sie doa soo dankboa fa, nich? Daut wie daut haben, daut sent dee, fa ons de normalste Jeschichten, waut ons soon sechret Fundament jäwen fa ons Gloowen. Jo. Un ekj wudd sajen, maun woat trotzdäm nohäa veleicht wada fleiwen, ooda maun vejat, waut haft Gott aules en dien Wunda jedonen, Gabi, du sust doch een bät wieda sennen met dit. Daut eena, ekj wudd von miene Erfoarunk, ekj mott trotzdäm mie werkjlich Tiet sieekjen, dise Tiet met Gott. Un met kjliene Kjinja, daut mott dan soo tiedich oppstonen. Un daut es nich leicht. Soo, daut noch emma nich. Jo, wan du woascht jleewen, du sust nu aul wieda sennen, daut es eene Sach, waut ekj mie mott soo väanämen. Un ekj denkj, jleew ekj, gaunz faust doaraun, daut Jebäd un Bibel läsen, daut emma wada, doaropp kaun maun emma wada jriepen, daut endat sikj nich. Uk wan aules rom ons onsecha woat, daut es, daut jeft ons Sechaheit. Sechaheit, jo. Jo. See. Gaunz jeneiw. Así es. Ekj wudd uk sajen, daut es, maunchmol spieet sikj daut soo, wan eena Kjint es ooda waut, dan jleeft eena, na jo, mie woat een Wunda passieren, dan woa ekj dolla jleewen. Fa ons, wudd ekj mol sajen, wia daut nich soo, daut wie nu dolla jleewen ooda aundasch jleewen. Wiels dit, Sachen woaren väl kloara. Daut es kjeen Twiewel, wie sent sea jesäajent. Un daut eensje, waut doa äwablift, es Bibel läsen un bäden. Un dan daut Zeichnis brucken, om vetalen, daut Menschen von Gott bäta kjanen lieren. Jo. am no komen, nä? Jo, soo wichtich un uk woo wichtich daut es, daut wie ons emma wada uk selfst erinnern, jo, aun waut Gott jedonen haft en ons Läwen. Eent von de Sachen, wua Gott Israel emma wada fa Dinja deed, ooda woo wudd ekj sajen, dän schellen deed fa, wia daut see vejäten deeden, waut hee en äa Läwen, en äare Jeschicht jedonen haud. Foaken scheld hee dee un säd, jie sent bosich to vejäten aul dee Wunda, waut Gott daut fa junt jedonen haft. Un ekj jleew, daut jeit ons uk foaken soo, jo. Gott haft dan aul aulahaunt en ons Läwen jedonen, un, oba wie kjennen foaken soo vewekjelt woaren en daut aultägliche Läwen. Un wie wellen emma wada vejäten, ooda wie sent sea vejätsom en dise Sachen. Ekj weet nich, ekj mott mie emma wada doaraun erinnern, waut Gott aules en mien Läwen jedonen haft. Irjentwann, jo, dan kom ekj bie een Dach un fang dan aun soo met Twiewels to komen, ooda ekj spia mie dan nich werkjlich no miene Morjen aun daut haben un soo wieda. Oba ekj mott wada tweschen, dan weet ekj aul nich, waut Tiet, oba ekj mott hansaten un äwalajen, okay, waut haft Gott eejentlich aules en mien Läwen jedonen? Oba ekj dan aunfang to seenen, Mensch, hia haft Gott dit jedonen. Doa haft hee soo staut jehaundelt. Dee es soo goot jewast met mie. Aul bloos, oh, ekj kaun bloos äwalajen, daut ekj eksistia. Daut ekj doa sie, daut ekj Mensch sie, daut ekj hia opp dise Ieed läwen darf. Wow, daut es een grootet Wunda Gottes. Daut es eene Jnod. Un daut es soo goot, daut ekj darf sien Kjint jenant woaren. Un wan wie doaräwa nodenkjen, dan daut brinjt een Fräd en ons Läwen aun, daut brinjt Frieheit en ons Läwen aun. Un daut halpt ons sea von de Krauft, irjent Situationen en ons Läwen to vekraufen. Un soo, vondoag haben wie ons een gaunz goodet Zeichnis, een deepet Zeichnis aunjehorcht, waut ons werkjlich doa opp hanwiesen deit. Un eene Situation, waut fa Claudia un fa Gabi äa Läwen beeindruckend jewast es en de Jeschicht, wua jie emma wada aun motten erinnern, om june Beziehung to Gott uk wieda to wausen. Un eene Jeschicht, waut uk ons aunräden deit. Oba krakjt soo, hast du Jeschichten, hab ekj Jeschichten, hab wie Jeschichten, wua wie wiedajäwen motten, wua wie äwa räden sellen. Daut Wuat Gottes sajcht, wie sellen äwa de Wunda Gottes, äwa de goode Dinja, waut Gott en ons Läwen jedonen haft, äwa dee sell wie räden, von dee sell wie vetalen. David sajcht, ekj woa nich stell sennen, ekj woa vetalen von de Wunda, waut Gott jedonen haft en mien Läwen. Wiels wan wie daut doonen, daut stoakjt ons un daut stoakjt dän Tohiera. Un daut es eent von onse Oppdroagen, waut wie haben. Un ekj jleew, wie sent foaken too schwind, daut es nich soo wichtich, doa han to stalen. Oba daut es sea wichtich, mien Frint. Aulsoo, äwalaj un denkj no, waut haft Gott aules en dien Läwen jedonen? Woo haft Gott die Hopninj jejäft? Un lot die eene niee Hopninj en dien Läwen uk aunkomen, derch däm, daut du doaräwa nodenkjen deist. Ekj mucht die eemol enloden, met ons to bäden. Wan du noch nich eene Entscheidunk jetroffen hast, Jesus Christus notofoljen, am aus dien Herr un Rada to haben, vondoag es dien Dach. Lot daut nich noch een Dach uk lenja lijen. Daut es soo wichtich, daut wie ons Läwen Jesus Christus en de Henj lajen doonen. Daut es de gaunz wichtichste Entscheidunk, waut du jemols träfen kaust. Un soo, ekj mucht die enloden, met mie dit Jebäd to bäden, eefach diene Hopninj opp Jesus Christus to saten. Un wan du een Christ best, oba du spieescht veleicht, du best veleicht een bät aufjeflajcht, mucht ekj die enloden, uk met mie toop dit to bäden, eefach een nieen Aunfank to moaken met dän Herrn. Wiels doa es daut Läwen, haft et kjeen Senn nich. Un wan wie dan Situationen aus dit aunträfen, dan weet wie nich, woo wie doamet omgonen kjennen nich. Wan wie Jesus Christus en ons Läwen haben, dan kjenn wie hopninjsvoll uk en de schwierichste Situationen sennen. Bäd met mie toop. Himmlischa Voda, ekj erkjan, ekj anerkjan, daut ekj een Sinda sie un daut ekj diene Radunk bruck. Ekj jleew, daut du Jesus Christus jesant hast, om fa mie aum Kjriez to stoawen. Un ekj bäd, daut du dee Tolinj fa miene Sind uk aunwanden deist. Ekj bäd, daut du mie vejäwen deist fa aul miene Sind, mie reinwauschen deist von aule Onjerajchtichkjeit. Un daut du mie oppnämen deist aus dien Kjint. Herr, ekj bäd, daut du mie niee Hopninj jäwen deist. Un halp du mie to seenen, woo du en mien Läwen aul äwa mien gaunze Läwenstiet emma jewirkjt hast un woo du mie emma wada no die jetrocken hast. Ekj bäd, Herr, daut du mie opprechten deist aus een Kjint Gottes. Schenkj du mie Hopninj. Un halp du mie to seenen, woo ekj aundre Menschen kaun Hopninj jäwen. Derch däm, waut du en mien Läwen deist. En Jesus sien Nomen. Amen. Scheen, daut du doabie kunst sennen met ons toop hia, dise scheene Jeschicht auntohorchen. Un Jeschichtszeichnis, wan maun daut mol nanen wudd, jo. Dankscheen, Claudio, dankscheen, Gabi, fa daut doabie sennen. Wie wenschen junt uk wieda Gottes Fierinj un Säajen en jun Läwen, fa june Famielje. Gott säajen die, un soo Gott well, seenen wie ons wada näakjsten Dinjsdach hia toom Terry un Mate bie RCC. Este programa fue presentado por Inverfin.